Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериявов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫил-тӑманлӑ юрлӑ ҫанталӑкра та Шупашкар урамӗсене вӑхӑтра тасатса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫас ӗҫ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать, ҫав шутра Тӑвай енче те. Елчӗкри Галина Щипцова тӗрӗ ӑсти хӑйӗн пултарулӑхӗпе чӑваш культурине пуянлатать. Финанс тытӑмӗнчи йывӑр лару-тӑрӑва пула сывлӑх сыхлавӗнчи тӗллевсене мӗнле пурнӑҫтармалла? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри клиникӑсен тӗп тухтӑрӗсемпе тата пациентсен обществӑллӑ организацисен элчисемпе тӗл пулчӗ. Халӑха мелпе тивӗҫтересси йывӑрлӑх ҫуратмалла мар. Ҫынсене психологи тӗлӗшӗнчен вӑхӑтра пулӑшу памалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла. Паянхи кун ҫак виҫӗ ене ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова препаратсене тата медицина таварӗсене централизациленӗ майпа туянма вӑхӑт ҫитнине пӗлтерет. Ку ӗнтӗ чи малтанах хаксене тӗрӗслесе тӑма май парать. Унсӑр пуҫне фармация патшалӑх аптекин сечӗсем пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсене сентресем ҫине кӑларса хума хирӗҫ мар. Аса илтеретпӗр, хаксен мониторингне йӗркелесех тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патшалӑхпа уйрӑм ҫын килӗштерсе ӗҫлемеллине каларӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах сиплев учрежденисене вӗсене кирлӗ мар ытлашши ӗҫрен хӑтарма май парать. Халӗ ку тӗлӗшпе аутсорсинг мелӗпе кӗпе-йӗм ҫумалли, медицина каяшӗсене тирпейлемелли тата тухтӑрсемпе чирлисене васкавлӑ пулӑшу машинипе турттармалли пулӑшу ӗҫӗсене уйрӑм организацисене шанса панӑ. Чирлисене стационарсенче апатлантарас ыйтупа предпринимательсем ӗҫлени те япӑх пулмӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах ҫулталӑкне 600 миллион тенкӗлӗх патшалӑх заказӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарӑвӗпе ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫас ӗҫ малалла пырать. Тин кӑна ҫӗнӗ модульлӗ медпункт Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче хута ячӗҫ. Ял ҫыннисем ҫакнашкал хӑтлӑха кӗтнӗ. Кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, вӗри шыв кӗртнӗ. Пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ Ишпуҫӗнчи ҫур ӗмӗр каялла тунӑ фельдшерпа акушер пункчӗ паянхи пурнӑҫ условийӗсене тивӗҫтермен. Кунашкал ФАПа вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Халӗ ҫӗнӗ ҫурт хуларинчен пӗрре те кая мар. Унта сивӗччӗ ӗнтӗ, укол тума пырсан та капла урана хывса ларма ҫукчӗ ӗнтӗ. Халь ӑшӑ ӗнтӗ. Лайӑх, ҫутӑ. Пирӗн малтанхи фельдшерсен пункт условисем начартарах пулнӑ темелле. Кивӗ ҫурт, йывӑҫ ҫурт, кивелнӗ, ҫилӗ те каччӑ пуль. Ҫӗнӗ Ишпуҫ ҫыннисем питӗ савӑннӑ, питӗ ырлаҫҫӗ. Малтанхи фельдшпунктпа танлаштарсассӑн кунта ҫӗнӗ фельдшпунктра пӗтӗм условисем ҫитет. Ҫутӑ, таса, ӑшӑ, вӗри шыв, туалет. Ҫӗнӗ ФАПсем хальхи вӑхӑтра ял ҫыннисене питӗ кирлӗ. Ытларахӑшӗ ват ҫынсем. Вӗсем хулана час-часах тухаймаҫҫӗ. Ҫумра медицина специалисчӗсем ӗҫлени вара пурнӑҫа икӗ-виҫӗ хут ҫӑмӑллатать. Программӑпа килӗшӳллӗн Тӑвай районӗнче медицина енчен пулӑшу паракан ҫуртсем тата та хута каймалла. Пирӗн районта та ҫак программӑпа 5 фельдшерпа акушер пунктне тума йышӑннӑ. 2013 ҫулта эпир пуҫласа пӗрремӗш фельдшерпа акушер пунктне Вырӑс салинче ятӑмӑр. Пӗлтӗрхи ҫул 14-мӗш ҫулта икӗ ялта, Вӑтаялӗнче тата Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче ҫакӑн пек фельдшерпа акушер пункчӗсем турӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул ҫак программӑна вӗҫлесе пынӑ май пирӗн районта тата икӗ ялта фельдшерпа акушер пунктне ҫӗнӗрен тумалла Тенеялӗпе Амалӑх ялӗсенче. Ку ӗҫсем панхи кун пыраҫҫӗ. Эпир ҫӗрсем, ҫӗр лаптӑкӗсем хатӗрлерӗмӗр. Ҫак фельдшерпа акушер пунктне пункчӗ патне газ, электроэнерги, шыв илсе пырассипе ӗҫлетпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑх-чӗп ӗрчетес енӗпе ӗҫлекен агрохолдинг ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Предприятин Шупашкар районӗнчи Лапсар тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ производствӑна ҫитсе курчӗ. Юрма Чӑваш Енри чи пысӑк ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пӗри. Кӑларакан продукци калӑпӑшӗпе те аш-какай тата ҫӑмарта туса илессипе малта пырать. Производство пӗрехмай малалла аталанать, ҫӗнӗ хӑватсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫавӑн валли 4 миллиард тенкӗ ҫурӑ укҫа хывнӑ. Черетлӗ масштаблӑ инвестици проектне хута ямашкӑн Раҫҫей Перекет банкӗ пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫаврӑнӑҫуллӑ ӗҫлӗ ҫынсене ял хуҫалӑх производствине аталантармашкӑн тивӗҫлӗ пулӑшу кӳнине палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах унӑн шучӗпе чӑваш хресченӗшӗн нимӗнле санкци те хӑрушӑ мар. Мӗншӗн тесен нӳхрепсем тулли, сакайсем тулли, чӑх-чӗппи пур, ини пур, прушки пур. Путякисем пур, сурӑххисем пур. Кам качака усрать тет, качака кам лаша усрать тет, лаша усрать. Вӗсене паянхи куна ҫак ситуаци вӑл, ну, калас пулать ӗнтӗ, шутлаттарать пуль, шухӑшлаттарать. Вӗсем паянхи куна ытларах шухӑшлаҫҫӗ. Ҫурхи ӗҫсем ҫитсессӗн мӗнле культурӑна ытларах акса туса, кайран ӑна туса илсе ытлашшине сутса семье бюджетне аталантармалла тесе. Ҫак уйӑхра Юрмара чӑх-чӗп ӗрчетмелли ҫӗнӗ пилӗк цех туса пӗтермелле. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр пиллӗк. Вӗсене ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса ҫӗклеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хӑватсем хута ярсан кунта ҫулталӑкне 52 000 тонна паха чӑх ашӗ туса илме пуҫлаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Пирӗн республика чукун ҫул техникине тӑвакансен пӗрлешӗвӗ коммерциллӗ мар партнерлӑхӑн регионти тӑххӑрмӗш конференцине кӗтсе илме хатӗрленет. Чӑваш Ен икӗ кунлӑх отрасле аталантармалли ыйтусене сӳтсе явмалли лапам пулса тӑрать. Конференци ӗҫне федерацин ӗҫ тӑвакан влаҫ элчисем партнерлӑха кӗрекен Раҫҫейпе унӑн тулашӗнчи предприятисенчи ертӳҫӗсем хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетӗҫ. Конференцие хутшӑнакансем чукун ҫул валли кирлӗ продукци производствипе, ҫав шутра инноваци технологисемпе усӑ курса ӑсталанисемпе те паллашӗҫ. Унсӑр пуҫне хӑнасем республикӑн пысӑк промышленноҫ предприятисенче пулса курӗҫ. Ҫак кунсенче юр ытларах ҫунӑран ҫул тасатакансен талӑкӗпех ӗҫлеме тивет. Умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗсем вӑй ҫитереҫҫӗ-и? Паян Шупашкар хула администрацийӗн элчисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хула урамӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Шупашкар урамӗсемпе ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе вун-вун ҫын тӑрӑшать. Чарӑну вырӑнӗсене, тротуарсене тата ҫулсене тасатма пурӗ тӑхӑрвуна яхӑн тӗрлӗ техника ӗҫлет. Ҫул ӗҫченӗсем ӗнерхи кун ҫеҫ 3000 кубометр юр тасатнӑ. Ку ӗнтӗ ӗҫсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ кӑна-ха. Чӑвашгидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра кунашкал ҫанталӑк тата виҫӗ куна тӑсӑлать. Ҫавна май ҫул тасатакансене пысӑк ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Кунӗпе ӗҫлетпӗр, улттӑпа виҫҫӗччен. Ну, икӗ сменӑпа ӗҫлени та пур пирӗн. Каҫхине саккӑрпа улттӑччен ӗҫлеҫҫӗ. Укҫа йӗркелех параҫҫӗ. Техника пулӑшсассӑн эпир те ахаль тӑмастпӑр, ӗҫлетпӗр. Юр кирлинчен ытла ҫӑвассине ҫул тасатакансене асӑрхаттарса хунӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та пур техника та юсавлӑ тӑнӑ. Халӗ вара Дорикс предприятин ӗҫченӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫул ҫинче пӑкӑсем йӗркелемесӗр ӗҫлесси. Паллах, йывӑрлӑхсем те пур. Пӗр объекта тасатса пӗтернӗ ҫӗре тепри вара юрпа тулса ларать. Ку е вӑл территорине талӑкра икӗ хутчен тасатни те пулать. Дорикс предприяти директорӗ Владимир Доброхотов хальлӗхе техника та, рабочисен вӑйӗ те ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Апла пулсан хула ҫулӗсене тасатса тӑрассипе йывӑрлӑхсем пулмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. Ҫулсене тасатса ӗлкӗрейменрен юлашки талӑкра аварисен йышӗ ӳснӗ. Ӗнер ҫеҫ республикӑра 70 ытла инкек пулнӑ, икӗ ҫын вилнӗ, вуннӑн аманнӑ. Паян ирхине Шупашкартан Улатӑра каякан микроавтобус аварие лекнӗ. 49 ҫулти хӗрарӑм хӑйӗн автомобильне тытса чарайманран хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнӑ, автобуспа ҫапӑннӑ. Фортри виҫӗ пассажир аманнӑ. Рено Логан водителӗпе пассажирӗ те аманнӑ. Шар курнисене пурне те больницӑна ӑсатнӑ. Вӗсенчен пӗри реанимацире. Елчӗк районӗнчи Акчел ялӗ ҫывӑхӗнче пулнӑ авари вара пӗр ҫын пурнӑҫне татнӑ. Ҫурҫӗрте Комсомольскинче ӗҫлекен полицейски машинӑна тытса чараймасӑр газ службин автомашинипе тӑрӑннӑ. Ҫак ӗҫе Следстви комитечӗ тӗпчет. Лада Приора автомобильти малти ларкӑч ҫинчи 29 ҫулти пассажир вырӑнтах вилсе кайнӑ. Вӑл та полици ӗҫченӗ. Хыҫалти ларкӑч ҫинчи икӗ ҫын тата автомобиль водителӗ аманнӑ. УВАЗ водителӗпе пассажира шар курман. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн Патӑрьелӗнчи следстви уйрӑмӗ ҫак ӗҫ тӗлӗшпе тӗрӗслев пуҫланӑ. Ӗҫ-пуҫ йӗркине уҫӑмлатас тӗллевпе суд тата медицина, техника экспертизи иртӗ. Следстви аварийӗн виҫӗ сӑлтавне тӗпчет: ҫанталӑк япӑххи, Лада Приора водителӗ хӑвӑртлӑха ӳстерни, ҫул-йӗр тата ҫанталӑк условийӗсене шута илменни. Улатӑрта пурӑнакансем ҫак кунсенче урамра ҫӗршывӗпе паллӑ актера курма пултарнӑ. Хулана темиҫе кунлӑха Сергей Селин килнӗ. Ӑна телекуравҫӑсем «Улица разбитых фонарей» сериалти Дукалис ролӗ тӑрӑх ытларах пӗлеҫҫӗ. Паллӑ актер Улатӑра ахальтен лекмен. Унӑн ҫӗнӗ арӑмӗ Анна ҫакӑнта ҫуралса ӳснӗ иккен. Вӑхӑт хӗсӗкрех пулсан та Сергей Селин пирӗн тӑрӑха ҫитсе курма май тупнах. Хӑй ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӑл Сӑр хӗрринчи хулана тахҫанах ҫитме ӗмӗтленнӗ. Киноактера хула тӑрӑх илсе ҫӳрекенсем те тупӑннӑ. Ӑна уйрӑмах Улатӑр чиркӗвӗсем килӗшнӗ. Сергей Селин Чӑвашра тата темиҫе кун пурӑнасшӑн. Паян вӑл экскурсие Шупашкар курма килнӗ. Ӳнерҫӗсен тӗнчинчен черетлӗ ырӑ хыпар. Чӑваш художникӗсен союзӗ Константин Иванова халалласа портрет илемлӗхӗн конкурсне йӗркеленӗ. Кунта тӑватӑ тӗслӗ сӑнарлӑ искусство жанрӗ пуҫтарнӑ. Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра пӗлме пултаратӑр. Художниксен союзӗ йӗркеленӗ тӗлӗнмелле куравра сӑн-сӑпата пур енчен палӑртакан портретсем, графика ӑсталӑхӗ, скульптурӑсем тата хушма искусствӑри ӗҫсене пуҫтарнӑ. Кунта иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулсенчен пуҫласа паян ҫырнӑ тата ӑсталанӑ ӗҫсем. Хутшӑнас кӑмӑллисенчен шучӗ питӗ нумай пулнӑ, студентсенчен пуҫласа паллӑ ӳнерҫӗсем таран. Вӗсем хушшинче Ревель Федоров, Александр Федосеев, Валентина Милославская художниксен, Виктор Бритвин график, Владимир Нагорнов скульпторӑн ӗҫӗсем тата ытти паллӑ ятсем. Константин Васильевич Иванов ҫырнӑ йӗркесем пуҫа кӗреҫҫӗ. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере вӑйлӑ ҫуккӑ этемрен. Ҫыннӑн, халӑхӑн чи илемлӗ, чи сӑпайлӑ енӗсене кӑтартни пулать. Ҫакӑ портретсене курсан, ҫакӑ куравсене курсан эпир ӑнланатпӑр. Чӑнах та пирӗн чӑваш халӑхӗ, Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсем пурте тӑванлӑ, пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ, вӗсен чунӗсем уҫӑ. Мӗнле ӳкерчӗк е ӑсталанӑ ӗҫ кӑтартассине кашни ӳнерҫӗ хӑй суйлать. Тӗслӗхрен, Викентий Лукьянов пейзаж художникӗ портрет жанрӗнче пӗрремӗш хут куравра хутшӑнать. Савӑнӑҫ ятлӑ ӗҫре вӑл хӑйӗн Аделина ятлӑ хӗрачине сӑнласа кӑтартнӑ. Ачалӑхри чӑн-чӑн таса савӑнӑҫа кӑтартса парас терӗм ҫак портретра. Ман шутпа, портрета пурнӑҫринчен тата хитререх ӳкерес пулать. Ҫавӑнпа та ҫын хӑйӗн портретне курсан, ҫавӑн пек хитререх портрет курсан, он, например, чирлӗ пулсан та чӗрӗлсе тӑма пултарать. Ну, вот ҫавӑн пек савӑнӑҫа пӑхсан те. Ҫавӑн пек пулма тӑрӑшать. Курма килнисем ҫакна палӑртаҫҫӗ: портретра ҫыннӑн шалти туйӑмӗсене, чунри шухӑшӗсене, кӑмӑл-сипетне тата та анлӑрах курма, ӑнланса илме май пур. Фотоаппаратпа вара ҫакӑн пек ӳкерчӗксене питӗ ансат тума. 20 кун хушшинче республикӑри художниксемпе скульпторсем маҫтӑрсен ӗҫӗсенче чи пултаруллисене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Чӑваш хӗрарӑмӗ тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ тупата. Ахальтен-им эпир ӑна ҫемье вучахӗн управҫи тетпӗр. Елчӗкре пурӑнакан Галина Шипцова хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне халӑх культурине аталантарас ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӑл ӑсталанӑ илеме унӑн килӗнче кӑна мар, тӗрлӗ куравсенче те асӑрхама пулать. Аллисем ылтӑн правур, ун патне эс пырса кур, ҫыхать, тӗрлет е ҫӗлет, пӳрте, ҫурта тирпейлет. Ку сӑвӑ йӗркисем Галина Алексеевна пирки каланӑнах туйӑнаҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл патшалӑх ӗҫӗнче те вӑй хунӑ, ҫамрӑк чух вара питӗ вӑйлӑ спортсменка пулнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан вара чун киленӗҫӗ, тӗрӗ тӗрлес ӗҫ валли вӑхӑчӗ унӑн ытларах тупӑнать. Эпӗ ку ӗҫе пӗчӗккӗ чухнех пуҫланӑ. Пирӗн аттепе анне питӗ чирлӗ пулнӑ та ҫав вӑхӑтра ӑсене те пӑхмалла пулнӑ, шкула та каймалла пулнӑ. Ирхине тӑрса шкула кайиччен апат пӗҫерме кӑмака хутаттӑмччӗ те, мӗнте пулсан ал ӗҫ тумалла вӑхӑт иртмест апат пиҫиччен. Вара тытӑнаттӑмччӗ тӗрлеме или чӗнтер ҫыхма. Аппа ман тоже юрататчӗ ҫыхма. Аппа ҫыхатчӗ те ун хыҫҫӑн вара мана вӗрент-ха, вӗрент-ха тесе унтан яраттӑмччӗ. Вара мана вӗрентрӗ те ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ ҫыхма пуҫласа кайнӑ. Эпӗ ытларах ҫын, чӗрчунсем тӗрлеме юрататӑп, чечексем те тӗрлетӗп, но чечеккисем сахалтарах тӗрлетӗп, ну ытларах ҫынсем, чӗрчунсем тӗрлеме юрататӑп. Сирӗнче вот ӳкерчӗк ӑҫтан пуҫа пырса кӗрет? А ӳкерчӗкӗсем халь ӗлӗк ӑна ӗнтӗ ҫынран ӳкернӗ пӗр-пӗринчен курса туякаттӑмӑрччӗ те вара туйра ӗлӗк простынь мӗн чухлӗ мӗн ҫакнине пӑхаттӑмӑрччӗ туй курма кайсан ах кӑна ӳкерттереҫҫӗ-ши пире ӳкерттереҫҫӗ-ши теттӗмӗрччӗ вара кайран ҫав ҫӗнӗ килтен кайса ӳкереттӗмӗрччӗ а хальхи вӑхӑтра интернет ҫав тери лайӑх пулӑшать эпӗ хам культура пайӗнче пулса ӗҫленӗ те ҫав тери нумай выставкӑсем ирттереттӗмӗрччӗ. Райком партинче райком комсомолра ӗҫленӗ эпир. Парти ертсе пынипе комсомолта чухнех женсовет членӗ пулнӑ, питӗ нумай 25 ҫул. Народный контрольте тоже член пулса тӑнӑ эпӗ. Вара ҫан чухне выставкӑсем тӑваттӑмӑрччӗ. День Яльчикского района Комсомольском районе пулатчӗ, День Комсомольского района Яльчикском районе. Пирӗн тӗрӗсе Комсомольскине илсе каттӑмӑрччӗ, Тутара илсе каттӑмӑрччӗ Буинскине соревноваться тунӑ та. И осем. Пирӗнне илсе килетчӗҫ. Ҫавӑн чухне вара питӗ нумай выставкӑсем ирттернӗ. А халь юлашкинчен эпӗ хам 60 ҫул тултарнӑ тӗлне халӑх музейӗнче, Елчӗкри халӑх музейӗнче хамӑн ал ӗҫӗсемпе выставка ирттертӗм. Халӑхсене те килӗшрӗҫ, хама та питӗ килӗшрӗ, ӗҫтешсем те пулӑшрӗҫ ӗнтӗ нумай. Музей ӗҫченӗсем Вастулова Валентина пирӗн питӗ пултаруллӑ. Ҫав ҫавӑн пек выставкӑсем питӗ нумай ертсе пырать, организовать тӑвать. Тавтапуҫ ҫак ӗҫре сире пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр. Тавтапуҫ хӑвра та. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сире тепӗр хут аса илтересшӗн. Ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарчӗ. Малашне вӑл ирхи 7 сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16, 19 сехетре тата каҫхи 10 сехет ҫурӑра эфира тухать. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлӗр. Чипер юлӑр.